akan terkenal selama. Rekan-rekan dari panitia penyelenggara HUT RI ke-72 tingkat kecamatan, seluruh peserta kegiatan hari ini adalah merupakan puncak dari kegiatan yang kita selenggarakan. Rangkaiannya itu sudah sejak dari awal bulan Agustus. Yaitu RW 21 Kelurahan yang sifatnya umum.
Yang bikin siapa nih? Saya berempat. Berempat ya? Berarti bikinnya jam berapa? Jam berapa pagi? Dua. Yang aku tahu yo tentu rasa ya aku tak berapa. Tentunya kegiatan ini saya berharap bisa menjadi sebuah kegiatan yang membawa kebersamaan lebih baik lagi ya, di wilayah Medan Satria khususnya antar masyarakat semua ini, tanpa melihat lagi siapa mereka, kita semua adalah bangsa Indonesia. Itu yang kita tentunya harapkan, dan selanjutnya saya akan tetap berupaya untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan yang lebih baik lagi dan bisa lebih mengedepankan lagi kebinekaan lebih baik di wilayah Kecamatan Medan Satria. Lagu Indonesia Raya diciptakan oleh siapa? Oke, WR Subratman, baik. Ini kegiatan yang diadakan di kecamatan ini, menyongsong HUT Provinsi Medan Indonesia ke-72 ini cukup positif. Hal yang baik untuk menopang sinergitas kita untuk dari tiga pilar ini, baik dari Koramil, kecamatan, kami tetap akan mendukung upaya-upaya ini. Karena apa? Dalam menunjang mempersatu bangsa, kesatuan NKRI ini dari budaya, dari suku, dari etnis, dari semuanya, sehingga satu kesatuan itu menjadi harapan kita semua, sehingga usaha nasionalisme ini tetap terwujud seperti yang diharapkan oleh para pejuang yang telah menduli kita. Tahu tidak sih lagu Halo Halo Bandung? Coba nyanyikan beberapa bait saja, beberapa. Halo Halo Bandung, ibu. Oke, terima kasih ya. Iya, ini adik-adik mas kita. Merdeka, merdeka. Dirgahayu RI ke-72 tahun 2017. Dalam acara ini cukup meriah dalam merayakan HUT RI dengan warga masyarakat Medan Satria. Kami berharap dengan kumpulnya semua warga di sini adalah menanamkan rasa patriotisme, rasa merajut kebersamaan untuk Kota Bekasi yang maju, sejahtera dan insan, juga untuk dibingkai dengan rasa nasionalisme, juga NKRI harga mati. Merdeka, merdeka, merdeka.